Amacahu. Tamacahut-iw ad telhu. Ad tiɣzif am usaru. Am yiṭij n tziri unebdu, iṭij mi d-iteddu. Ad d-awint ass-agi tamacahut tfunast igujilen. Yella yiwen yesɛa tameṭṭut, tesɛa tlata igerdan. Asmi i s-yekteb Ṛebbi, tameṭṭut-nni temmut. Terna yiwet yelli-s temmut. Imḍel-itt-id rrif-s. Yerna d tameṭṭut. Tameṭṭut-nni tekreh irbiben-nni-ines, tekreh taqcict-nni, tekreh aqcic-nni. Armi d hna, hna, armi d-tewweḍ tusawet, tesɛa taqcict diɣ nettat. Asmi mmten ciṭuḥ, teqqel terna-d teqcict nniḍen. Temmut-as diɣ teqcict-nni. Teqcict-nni diɣ temmut-as. Tenna-yas i wergaz ad tt-tmeḍleḍ gar yemma-s akked yelli-s-nni, takna-nni-ines, nni d tamezwarut, tenna-yas ad tt-tmeḍleḍ gar-asent. Asmi tt-temḍel gar-asent, zik-nni axaṭer tesɛa, mɣin-d igeḍman. Yettemlili ugeṭṭum-nni n yelli-s-nni akked ugeṭṭum-nni n yemma-s-nni, dinna deg uẓekka. Sufella ttemlilin-d akkagi. Asmi temmut tinna temḍel-itt, temɣi-d tzeggart gar-asen. Tinna imir meskint mi d-iruḥ uɣeddu-nni n yelli-s akked uɣeddu-nni-ines nettat, ur ttemlilin ara. Ulamek d azeggar-nni. Ass-a imir yemma-s-nni meskint, ass-nni igman, igman maḍen. Igman ur msawaḍen. Ula i m-xedmeɣ, ula i txedmeḍ, yekka uzeggar gar-aneɣ. Ulamek ara msawaḍen igeḍman-nni, axaṭer yekka tazeggart-nni gar-asen. Tinna tekreh-iten. Asmi tewhem, tekkes-asen lqut, txeddem fell-asen lbaṭel. Nutni sɛan tafunast, tafunast-nni mi wwḍen ar lexla ad tt-id-ṭṭḍen. Mi wwḍen s axxam, ččan ṛwan. Yelli-s-nni tettak-as lerbaḥ, tugi ad tuzur, tugi ad timɣur. Widak, Allah ibarek, meqqrit, zurit, d izeggaɣen d imellalen. Teqcict-nni akked uqcic-nni. Akken, akkenni armi d yiwwas, tenna-yas i yelli-s ad truḥeḍ ad tedduḍ, anda ččan ad teččeḍ, anda qqimen ad teqqimeḍ. Truḥ tedda yid-sen. Ksan, ksan armi d imi ɛyan, leɛben armi ɛyan, ruḥen ṭṭḍen-d deg tfunast-nni. Tinna imir-nni tɛedda truḥ ula nettat ad teṭṭeḍ. Akken truḥ ad teṭṭeḍ, tewwet-itt-id s lǧar, s uḍar-is akka gar deffir lǧar i s-qqaren medden, tewwet-itt-id s lǧar, tesderɣel-as tiṭ-is. Akken mi d-tewweḍ s axxam, teḥka-yas-id i yemma-s, testeqsa-tt yemma-s, tenna-yas acu umi xedmen akka, tenna-yas imi ruḥen watmaten-iw ṭṭḍen deg tfunast, ruḥeɣ ad ṭṭḍeɣ ula d nekkini, tewwet-iyi-d s lǧar, tesderɣel-iyi. Tɛedda tenna-yas i wergaz-is teḥrem, ar d ad tawiḍ tafunast-agi ad tt-tezzenzeḍ. A tameṭṭut, ɛuhdeɣ tameṭṭut-iw. Tenna-yas ɛuhdeɣ ad tawiḍ tezzenzeḍ tigi n warraw-iw. Tenna-yas teḥrem, tenna-yas ar d ad tt-tezzenzeḍ. Armi d imi teɣleb, tewwi-tt ar ssuq. Akka i tt-tewwi ar ssuq, ruḥen tebɛen-tt warraw-is. Akken wwḍen ar din, ttawmen-tt medden ad tt-aɣen. Teɛǧeb-iten tfunast, yack-itt d tamelḥant. Widak imir tebɛen ttɛeggiḍen. Qqaren-as tafunast igujilen ur tettnuzu ur trehhen. Tafunast igujilen ur tettnuzu ur trehhen. Imir lɣaci wexxren akk ɣef tfunast-nni, ugin ad tt-aɣen. Armi d tameddit yerra-tt-id. Akka i tt-id-yerra, yenna-yas acu ara tt-id-terriḍ? Yenna-yas ugin ad tt-aɣen medden dayen. Yenna-yas ihi tura, ma tebɣiḍ ad tt-tɛawdeḍ ad tt-tezzenzeḍ neɣ ad tt-tezluḍ. Awer d akem-yehdu Ṛebbi a tameṭṭut. Ɛuhdeɣ tameṭṭut-iw ɣef arraw-is. Tagi d yemma-tsen. Tenna-yas tura ad tt-tezluḍ, ad tt-tezluḍ. Widak ttrun. Ttrun ruḥen ar yemma-tsen. Ar uẓekka-nni ttrun ruḥen ar umɣar azemni. Nnan-as a baba amɣar azemni ḍebber fell-aɣ amek ara nexdem. Atan baba ad yezlu tafunast. Tenna-yas ruḥ, yenna-yas ruḥet a wladi. Ḍelbet-as akerciw-nni ur n-t-yefk, neɣ ṭṭfet aɛebbuḍ n yemma-twen, sufella uẓekka-nni. Imi ur d-ig Ṛebbi ttawil. Iɛedda yezri tafunast-nni baba-tsen. Akken mi tt-yezri, nnan-as a baba, efk-aɣ akerciw-nni. Acu ara s-txedmeḍ? Nnan-as efk-aɣ kan akerciw-nni, neḥwaǧ-it. Yenna-yas yerbeḥ, xaṭer baba-tsen iḥemmel-iten. Yefka-yasen akerciw-nni, inɣel-iten f uẓekka-nni n yemma-tsen. Akka i t-inɣel f uẓekka-nni n yemma-tsen, mɣent-d dinna tjeɛbubin. Mɣent-d rebɛa tjeɛbubin, snat n wudi, snat n tamemt. Ad qqimen alamma lluẓen, ad ruḥen ar uẓekka-nni n yemma-tsen, ad d-ṭṭḍen. Yiwen ad d-yeṭṭef tajeɛbubt n wudruk d tamemt, wayeḍ ad d-yeṭṭef tajeɛbubt n wudruk d tamemt. Akkenni diɣen tewhem. Tewhem acu-t ṛṛay-agi, ad qqlen d izeggaɣen d imellalen, yernu kkes-asen tafunast, kkes-asen. Tenna-yas diɣ i yelli-s: "Anda truḥeḍ ad ten-tebɛeḍ. Anda ččan ad teččeḍ, anda swan ad tesweḍ." Ad truḥ tebɛ-iten. Leɛben armi ɛyan, ruḥen ṭṭḍen deg tjeɛbubin-nni. Armi d imir nettat tɛedda teṭṭeḍ, ḥaca wi sellen, tefka-yas-id imir-nni arṣeḍ akked tberdammet. Taberdammet qqaren-as d idammen-nni d izuranen. Arṣeḍ-nni ḥaca wi sellen azeggaɣ, yella warṣeḍ d amellal. Akken imi d-teṭṭeḍ, teṭṭeḍ imir d taberdamt akked idammen, akked warṣeḍ-nni ḥaca wi sellen. Tuɣal teḥka-yas i yemma-s. Tenna-yas: "Acu ččan ass-a?" Tenna-yas: "Tijeɛbubin. Ɣef uẓekka n yemma-tsen i d-ṭṭḍen, nutni mi ṭṭḍen d udi d tamemt, nekk mi ṭṭḍeɣ d arṣeḍ akked tberdammet." Tɛedda truḥ tewwi lmus, tegzem-it tjeɛbubin-nni. Akken tegzem tijeɛbubin-nni, xelfet-d. Ad teqqel diɣenni tuɣal, truḥ tenqec akk aẓekka-nni. Akken tenqec aẓekka-nni, tɛedda tessufeɣ-iten deg uxxam. Tessufeɣ aqcic-nni, tessufeɣ taqcict-nni. Ruḥen msakit, leḥḥun, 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 wwḍen ar yiwet n tala. Tala-nni iqelwacen. Yenna-yas: "A nanna, ufiɣ ad sweɣ." Tenna-yas: "Ala a gma." Tugi-yas, lḥan, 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 diɣ ufan tala. Yenna-yas: "Ufiɣ ad sweɣ." Lḥan diɣ ufan tin diɣ iqelwacen. Yenna-yas: "A nanna, ufiɣ ad sweɣ." Tugi-yas, iɛedda yeswa. Akken ma yeswa, yeqqel d aqelwac. Akken yeqqel d aqelwac, tuqem-as taqlaḍt, tuqem-as taqlaḍt, tewwi-t. Telḥa, telḥa, acu telḥa? Yefka-as-d Ṛebbi yiwen, ijmeɛ-itt. Akken mi tt-yejmeɛ, teqqim ɣur-s, tenna-yas: "Lameɛna, nekkini ma akken ad tqebleḍ aqelwac-iw." Yenna-yas: "Ad kem-aɣeɣ." Tenna-yas: "Nekk ma tqebleḍ aqelwac-agi inu. Yerna mačči akk d ayen ara yetteqqen." Yenna-yas: "Yerbeḥ." Iɛedda yuɣ-itt, yesɛa-tt deg uxxam-is, aqelwac-nni tecreḍ fell-as, tuqem-as-d amkan akka nnig tewwurt, yeggan dinna, ur yeggan ara deg udaynin. Ad tettɛici nettat yid-s, taqcict n lɛali, terfed tella s tadist. Tinna tesla yis, tesla yis anda tella. Tɛedda truḥ tebɛ-itt, tceyyeɛ-itt yemma-s diɣenni. Tceyyeɛ-itt tewweḍ ar ɣur-s, ad tdewwer-as, teqqim dinna ɣur-s. Armi d yiwwas teṭṭef-itt, tɛedda teqqer-itt ar lbir. Tḍeqqer taqcict-nni ɣer lbir, nettat tɛedda tuɣ argaz-nni n weltma-s. Teqqim akken kra n wussan, tenna-yas: "Tura ad tezluḍ aqelwac-inna." Netta aqcic-nni isem-is Ɛli Zerzer. Qqaren-as Ɛli Zerzer uqcic-nni. Tenna-yas: "Ad tezluḍ." Tenna-yas: "Amek zik-nni tcerḍeḍ-d fell-i?" Terra iman-is axaṭer d tinna. Tenna-yas: "Zik tcerḍeḍ fell-i. Ur ggan ara deg udaynin, tura ad tezluḍ." Tenna-yas: "Ad tezluḍ." Winna meskin iruḥ ar lbir-nni. La yettru. La s-yessawal i nanna-s, yenna-yas: "Uɣal ssemsaden tiferyin ar Ɛli Zerzer meskin, a nanna." Tinna as-d ar daxel n lbir. As-tini: "Ḥsen d Lḥusin deg Rebbi-w. Talafsat nnig yixef-iw, acu ad xedmeɣ a gma?" Armi d imi d azekkaw-nni, ṣṣbeḥ zik, yekker-d ccix ad yedden, yesla i lehdur. Yesla i uqcic aqelwac-nni. Ad as-yessiwel i weltma-s ar daxel n lbir. Ad as-yini: "Uɣal ssemsaden tiferyin ar Ɛli Zerzer meskin, a nanna." Nettat as-d-terr, as-tini: "Ḥsen d Lḥusin deg Rebbi-w. Talafsat nnig yixef-iw, acu ad xedmeɣ a gma?" Iɛedda imir-nni ccix-nni, iruḥ iluɛa argaz-nni. Yenna-yas: "Yeɛmer lbir-inna-inek, acu yellan deg lbir-inna-inek?" Yenna-yas: "Ur ẓriɣ ara, ɛeddi ruḥ-d." Akka i d-iruḥ yesla, yesmeḥsis yesla. Yesla netta, yesla ccix-nni i lehdur-nni. Yuẓa ar zdat. Akken yuẓa, yufa aqelwac-nni ihedder. Yufa tinna diɣen daxel n lbir, iɛedda, yenna-yas: "Dɛiɣ-k s Ṛebbi, mi ur d-tenniḍ ay aqcic d acu-k?" Yenna-yas: "Nekkini d Ɛli Zerzer." Yenna-yas: "Nekk mačči d aqelwac." Iɛedda yeḥka-yas, yenna-yas: "Tihinna d weltma, tagi-nni d yelli-s n baba i d-iruḥen, ḍeqqer-itt ar daxel n lbir." Iɛedda irfed-d tameṭṭut-nni, tesɛa sin wakniwen, tesɛa sin warrac, Ḥsen d Lḥusin. Irfed-itt-id, yerna-d igerdan-nni, yewwi-tt-id s axxam, yerra-d aqcic-nni, iɛedda yeḥka-yas, iruḥ yewwi-t ar tala-nni i d-yessucef, iɛawed-d ucaf, yessared-d dinna, Iɛedda iɛawed yeswa deg waman iḥerriyen, iccicef deg tala iḥerriyen, yuɣal-d d aqcic. Iɛedda yeḥka-yas i wergaz-nni. Akken mi s-yeḥka wergaz-nni, yenna-yas amek ara s-nexdem i tagi. Tinna akken d-yesɛan akniwen, irfed-itt-id, yewwi-tt-id s axxam-is. Tinna iɛedda imir, yeqqen-itt ar dayr uɛudiw, kra akka wass ara tt-yezzuɣur. Dayr uɛudiw. Tessneḍ acu d dayr uɛudiw? Imir-nni kan ara tt-yezzuɣur kra akka wass. Yewwi-d aqerru-nni-ines, iqem-it din, yeqqel iqedder-itt. Iqedder-itt irkelli, yessewwen-tt. Ssewwen-tt, truḥ terzef teqcict-nni. Tewwi aqeṭṭar n weksum, akked wayeḍ n lesfenǧ. Tewwi-yas imir i yemma-s. Tettnadi yelli-s anda tella. Tenna-yas attan yelli-m, attan terbibt-im. Tinna Allah ibarek, tewwi sin warrac, terna Ɛli-nni zerzer. Terzef kan, teqqel tuɣal terra-t-id. Tinna tessers-as d aqeṭṭar n weksum, tenna-yas attan yelli-m, ečč-itt. Neɣ akken m-ihwa xdem-as. Atta tfunast igujilen, ur nettruẓu ur trehhen. Yuɛer lbaṭel. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad. I tfuk tmacahut-iw, ur ifuk warezg-iw. Tafunast igujilen, amacahu a wen-d-neḥku. Tafunast igujilen, ur nettnuzu ur nrekku. Tewweḍ rreḥba taɣen, iẓur-itt-id weltenya. Ḍewwer-as akk imsewwqen, yal yiwen yefka-d ssuma. Asmi ẓran igujilen, ssuq imir i yefra. Asmi ẓran igujilen, ssuq imir i yefra. Tafunast igujilen, amacahu a wen-d-neḥku. Tafunast igujilen, ur nettnuzu ur nrekku. Ɣas tuɣal-d tɣawsa, mazal atan ad tili. D at wexxam ur tt-nebɣi ara, d at mmi-s n medden ajenwi. Idim teswa d lqaɛa, isem-is yegra-d deg yimi. Idim teswa d lqaɛa, isem-is yegra-d deg yimi. Tafunast igujilen, amacahu a wen-d-neḥku. Tafunast igujilen, ur nettnuzu ur nrekku. Ad yeqqim fell-as wawal, ur irehhen ur irekku. Ad tt-nini wid nḥemmel, imeẓyan tt-id-neḥku. Agaraw ar d adfel, di ccel mazal ad ternu.